Ils évoluent dans des territoires merveilleux. Ainsi, franchissant les brumes et les eaux qui sillonnent les forêts, nos rêves nous y transportent allègrement. Alors nous aimons à partager avec eux des histoires, celles qui se racontent à la tombée de la nuit au pied d'un arbre, celles où frissons et joie nous habitent et qui commencent toujours par « il était une fois ». Il arrive pourtant que ces personnages de la nuit éprouvent le besoin de franchir la frontière qui sépare l'imaginaire de la réalité. Ce que vous allez entendre est ma propre histoire. Cela s'est passé il y a très longtemps, alors que je n'étais encore qu'une enfant. Il était une fois. Mon père avait brûlé dans les flammes. Ses cendres, les étincelles qui s'élevant vers le ciel formaient un bouquet d'étoiles. Le fleuve large et profond, rempli de cette lumière cosmique, m'emportait doucement. Kongo ya ina utego mbumbu na kusikulanga Kongo. Owana nongwa. Owana nongwere. Igavanga. Zeluma. Feu sec. Nami feu na mpunga. Dala kufia mimi na iya. Ngo? Anake. Yogo niwe. Makumbi bono ko zambo lawi. Osamunde. Penginare ni, abino nero penginare ni. Tapo maduno wana vino kusambulo biko. Uanyari, pila kwe. Buti wani ma. Tapo. Neko tonda polo penja benjo wana muona mi. Neja na kagaena. Emedwa na yena. Samba la neto. Be kotizo Konga bebya ngongie. Yaba bya. Akewa polo tapo. Ikanye. Enda ukebongi na mogulu wa tigo mego zambulo biko. Wano anto idengaga. Angigambia. Kasa miya wayogo. Utokwa mono unju mpindi kala chundo yeni. Keri beri memona. Beyo.
Ia m'appela Ouanga. Cela voulait dire lueur de l'aube. C'était un très joli nom. Veja njipolo neno. Aza kukendere? Nene Ouanga. Upade wanezo wa. Ouanga. Ouange. Wangodonga meni boso mbe dato. Ia était une femme merveilleuse, pleine d'attention. Je m'efforçais de lui rendre son affection. Mais mes craintes n'avaient pas totalement disparu. J'étais comme habitée par la frayeur de cette nuit qui avait emmuré ma parole. Ah, mwami. Nagipikilia sibia utana yota kumjai. Mpuma mwami. Ragafinye na zagun kala zijana kumbiana we. Dendeni yawa itondi azwe. Tuni kaya mpuna itana verana. Mpuna kaka no tako. Mami. Kamba mama tena nye dombina. Tapoyo. Mama kamba lungu. Ngano zili kugenda. Doboro netapoyo. Ura venungu ime avenu wana Ouanga. Avenungu menu ura mariti. Mbe. Ani kenda seni wana. Are dumbiambi. Doda mi wana mingi kaeni kamba wana bila ekabie. Wani pakamba. Wana kangwa. Ndo Ouanga du bobo. Enungu na mimburi diola nae. Lombeza mwana mono zipanga zwe ipikili ya kupira. Ntura mwana modo na ipiriza na gamba nkambise. Bora maure ningo kompulo. Nandi. Dovenda dwa na eno. Gambe duvenda pinda. Edangi no ipikili. Nibe kenjo. Akiwa tatapoyo. Mbefi kogwini takwe no mene bambo mwai. Aïe. La vie était plus souriante. Mes peurs s'étaient dissipées. Et je savais trouver les mots pour l'exprimer. Vous êtes bon? Oui. Même bon, mais bien. Itakuwa ndo chumoni. Aligombia. Ugena unchagio. Zile tapoyo. Ongea wekenda kundege zini kuno ukolize were nilendeze. Ayesimbia kamkala upamia yo. Ndo incho kusima mpafe yonge tako. Ndo wani wanto. Nijena kaedu kono poso kalikala. Atina weyale za tena he. Ndo jena ne
Kufangane. Ranga dunifangawe. Ndo ucheza edonzo. Yaje ate kumena ni weno zinkala. Mangefangira weno ndete ndo amani nono. Amen. Ampume wami. Mami ni mtitonda we. Ndoke mbedewana. Njuke sodusi wajena pake menoza. Na udengi watu wangu. Ipare ni nkaza ijua siririe. Ndomiane azere nae. Azebe dendi gabedu. Usungi nae. Akewa tapoyo. Tapoyo anaga wakeki. Unyawa na nebia. Ampume lwana ni bekelia. Nunza mboredu elumbiza. Waze kenda kubutana ni nyama ikunga. Mekenda na wenja nefinya nukandaga. Iya, kubutana ni kuya. Igafanga. Ke. Neni tapoyo. Tapoyo yumunga. Yunga nyivanga. Yivanga nyugula. Gula yo gwenkero. Gwenkero irajaino. Rajaino indagula polo. Agobenero mabya ubunya nwene. Vuganyonimye. Mabya kukambana nwene. Nkala ya tenu nyambe. Mabya ubunya nwene. Nkala ya tene kuya. Na kubambia nwene. Ngombiza ni zobo. Daba. Janda datana na egorobe. Kale gwa nyoni utombile. Janda datana na ganingo. Nikalwa imbwiri. Udominye. Jana datana na egiga. Nikalwa remi gobigae. Kondine kuya. Ibele bongilami wanyami. Ibele bongilami nina nyo wanyami wanga. Yene bambia nwene. Anwa gombenero. Monge pinza zwe. Monge patilia. Na go toma. Anina mawana. Pinza ni inina nyowanga. Ani pinza ke meno ya wani. Were no kiga pa kunkala. Aye. Les paroles de Tapoyo avaient été entendues par les anciens. Les années passèrent sans que rien de troublant ne vint inquiéter mon existence. Ukavisa. Wani yo amileno ke seva tata. Le fizere. Wani yo amebwandizo wantu, Mami ile nkolo ya neno, ubedengu wanu no itondo. Mie nipikiliso, nabe komo iya. Dorotevo, patondo ma wantutu. Mami. Azedudu azejira kilombe moyono ni wori. Ndonchuru, kubisu kanitondo. Imenu zimuzi. Kurasa! Awele mayeniwe kusana penya oju penya.
kinani wikenda na vipi? Jino kuwa mbiambie. Mbia. Nike bonge kope yazi. Azobe fi jina jaga nuna yo. Bibia. Zele pake jinga. Le jour se leva. Je renaissais une deuxième fois. Je savais que j'étais accompli. Derrière les portes que l'on ouvre peuvent se trouver des êtres inquiétants qui ne doivent pas franchir la frontière qui sépare l'imaginaire de la réalité. Awantwe zingano lamba Yeno Regiono wanga gojone kuya Zayo nirerie Ebiana gavinkala Opa yampunjina Awantwe zingano lamba Yeno Ere to dabe gankoru Luka sukiza gamane Wanga gejombaye Ejana ye Apolonga polongo ingorisi kemberego girego Kalolo sawa kungunelowa Kalolo sawa kungunelowa Mieve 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 Kalwano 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 sawa kungunelowa Mieve
kalwa nozo agungunelo wa miebe, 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 kalwa nozo agungunelo